Так, бейгарыс бүгін күнгі нәтижең қандай? 22. 22 жұлдыз ба? Жұлдыз. Жұлдыз. Ол нені білдіреді? Ол 2200. Сөзді? Жаттан. Жаттан. А жазбаша диктанттан не нәтижең бар? 13. 13 не? 1300. 1300 сөз. 13 жұлдыз. Иә. Ой ма? Так, 1300 сөзді не істедің? Жазбаша, диктантқа жаздым. Жақсы. А грамматикадан қандай нәтижеміз бар? Грамматика флайха 2-ден 7-6 мыңдан. Так, флайха 3-ден? 3-ден 7-6. Так, флайха 4-ден? Флайха 4-ден 3-6. Барлық алтының саны грамматикадан қанша? Грамматикадан барлық алтының 7, 7, қос енді. 14. 3-ші. Қосқанда 10, 7, алтын медалім бар. Бар, бүгін. Жақсы, жақсы нәтиже.